Kan i ser khawh lomi caan ṭha kan serpiak i kan i kilven khawh lomi kan nunnak a kan kilven piaktu kan Pathian hmaisa bik ah a min thangṭhat in um ko seh. Pathian bia a ngai i Pathian bia theitu nan dihlak cungah Jesuh min in daihnak thluachuah tlung ko seh. Thiang Thlarau nih in bawm cio ko hna seh. Thiang Thlarau nih in hruai cio ko hna seh. Tuzan ah Pathian bia chim khawhnak caan ṭha ka hmuh caah Pathian cungah tampi kai lawm i a tawlreltu CEF rianṭuantu upa vialte an cung zongah lawmhnak tampi ka ngei ti kha a hmaisa van chim ta ka duhmi si. Bia tampi kan chim ti lai lo, Pathian bia chungah ka lut colh lai. Tuzan i Pathian bia ka rel dingmi hi hmun thum ah si lai. Matthai thawngṭha dal thum caang 33nak in caang 17nak ka rel lai. Matthai thawngṭha dal thum caang 17nak in caang 33nak in caang 17. Cu caan ah cun Jesuh cu Galilee ram in Jordan tiva ah khan Johan sin i tipil in awkah a kal. Sihmanhsehlaw Johan nih cun a rak al i, "Keimah pei nangmah nih tipil pek awk ka si cu, ka sin i nangmah lektuk na ra," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun, "Atu cu hitihin si ko seh. Pathian nih tuah awk a si a timi paoh cu i tuah ko seh," tiah a leh. Cucaah Johan cu a hna a tla ve. Tipilnak a im dih cangka cun Jesuh cu ti chung cun a chuak. Van kha aa hong i Pathian Thlarau cu ṭhuro bantukin a rung zuang i a cung i aa fut kha a hmuh. Cun van in aw pakhat a rung thang i, "Amah hi ka dawt tukmi ka fapa a si, amah cungah hin ka lung a tling," tiah a ti. Matthai thawngṭha ṭhiamṭhiam dal li caang 20 le caang thumnak in caang 20 le caang nganak tiang ka rel lai. Matthai thawngṭha ṭhiamṭhiam dal li caang 20 le caang thumnak in caang 20 le caang nganak tiang. Jesuh cu Galilee ram dihlak ah khan aa chok i pumhnak inn ah khan a cawnpiak hna i pennak thawngṭha kha a chimh hna i zawtnak a ingmi a phunphun kha a damter hna. A thawng cu Siria ram zongah khan a thang dih i zawtnak a phunphun in a zawmi vialte hna le harnak a phunphun a ingmi hna kha amah sinah cun an ratpi hna. Khuavang nih a tuahmi hna le mitlu a simi hna le a zengmi hna kha a dam a damter hna a damter dih hna. Galilee ram le khua pahra timi peng khan le Jerusalem khua le Judea ram le Jordan tiva khattelei ralram in mi tampi an ra i amah kha an zulh. Luke thawngṭha dal li caang 14nak kha ka rel ṭhan lai. Luke thawngṭha dal li caang 14nak. Jesuh cu thlarau ṭhawnnak he Galilee ah a kir. A thawngpang cu cuka ram hrawng ah a thang dih. Jesuh cu thlarau ṭhawnnak he Galilee ah a kir timi kha Baibal cheukhat nih cun Jesuh cu Jesuh sinah thlarau cu Thiang Thlarau cu a um tiah a ti. Asinain kei ka hmanmi Baibal New King James in lehmi ahcun Jesuh cu Thiang Thlarau ṭhawnnak huham he Galilee ah a rak kir ti a si. Pathian nih a bia kan relmi kan dihlak ca thluachuah kan pek piak ko seh. Tuzan ah biatlang ah kan tar dingmi cu zeidah a si tiah cun nawlngei nun cawnnak ah Thiang Thlarau bawmhnak a um. Nawlngei nun cawnnak ah Thiang Thlarau ṭhawnnak a um timi te kha tuzan ah biatlang kan tar dingmi cu si. Ka nawl lai tuzan i biatlang kan tar dingmi cu nawlngei nun cawnnak ah Thiang Thlarau bawmhnak a um asiloah nawlngei nun cawnnak ah Thiang Thlarau ṭhawnnak a um timi te kha tuzan i Pathian bia tlang kan tar dingmi cu si. Thla ka cam ta lai. A thiangmi ka Pa, na bia chim khawhnak caan ṭha na ka pek caah kaa lawm tuk. Na min sunglawi ko seh. Na bia thei a ngaitu dihlak cungah Jesuh min in na bawmhnak tlung selaw taksa in thinlung in thlarau ram in an dihlak in Jesuh min in luat ko hna seh. Tuzan i kan chim dingmi na bia hi sunparnak, liangannak, upatnak vialte nangmah nih co khawhnak hnga ding caah na bia ning tein chim kho ding Thiang Thlarau ka bawm law ka ṭanpi. Ka nunnak ka caan na kut ah kan pek. Lawmhnak he Jesuh na min thla ka cam dawtu Pathian. Amen. Thawngṭha ka chim dongh lei ah. Bawipa nih kan on a si ahcun mizaw caah thlacamnak kan ngei lai i zawtnak tharhifah zawtnak siseh, pawfah zawtnak a ngeimi siseh, khuachia khuavang ruangah buainak harnak a tongmi si hna nan si zongah nan dihlak ca thlacamnak ka ngei te lai. I cu thlacamnak ka ngeih tikah cun nan zawtnak zawn te kha nan rak i tongh lai i cuticun Bawipa sinah bawmh halpiaknak kan ngei hna lai. Pathian bia chungah ka lut colh lai. Mathai thawngtha dal khatnak kan zoh si ahcun aho kong dah kan hmu ti ahcun Jesuh Khrih a rak chuahkehnak i Jesuh Khrih a hringsortu hna kong kha kan hmuh. Mathai dal khatnak ah Jesuh Khrih a chuak i Mathai dal hnihnak kan phak tikah cun zei kong dah kan hmu ti ahcun Jesuh Khrih vawlei khamtu ding i vawlei misual vialte caah vailamtah cung i a nun pe ding i a rami pa kha Herod siangpahrang pa nih thah a timh i a dawi ruangah a nu le a pa taksa in a nu le a pa a simi nih an zampinak kong kha Mathai dal hnihnak chungah kan hmuh. Herod nih Jesuh thah duh caah Judea ram i kum hnih in a tanglei ngakchia vialte a thahnak hna kong zong kha Mathai dal hnihnak i kan hmuhmi cu si. Mathai dal thumnak kan phak tikah zei kong dah kan hmuh ti ahcun Biakam Thar ah thawngṭha a chim hmaisa biktu pa baptisma petu Johan kong kha Mathai dal thumnak kan phanh tikah kan hmuh. Mathai dal thumnak ah Johan nih zeitindah thawngṭha a chim ti ahcun Israel mi vialte hna a vancung pennak cu a nai cang caah a vancung pennak cu nan pawng te a phak cang caah nan sualnak vialte kha i ngaichih u law nan sualnak nan i ngaichihnak langhternak caah baptisma kha ing u, baptisma kha co u tiah Johan nih Judah mipi hna sinah thawngṭha a chim. Cutin Johan nih thawngṭha a chim lio ah cun a zei thil dah a cang ti ahcun Judah mi minung tampi cu an ra i Judah mi minung tampi nih an sual cu an i ngaihchih i an sual ngaihchihnak langhternak caah baptisma an co i cuticun minung tampi nih baptisma khan ing. A tanglei kan rel lengmang ahcun tuzan i Baibal ca kan relmi a pakhatnak kha Mathai thawngṭha dal thum caang 13nak kan phanh a si ahcun zei kong dah ai ṭial ti ahcun Pathian Fapa van in vawlei ah a rami, Pathian nih van in vawlei ah a rak thlahmi Jesuh zong cu baptisma petu Johan sinah cun baptisma la dingin a ra ve tiah Baibal nih a ṭial. Cu tikah Johan nih fiang te a theimi cu zeidah a si tiah cun ka sinah baptisma la dingin a rami pa hi Pathian Fapa a si i sualnak a ngei lomi a si i keimah nih baptisma pek khawhnak ka ngei lo. Amah tu nih hin baptisma a ka pek awk a si. Kei nih ka pekmi baptisma cu sual ngaihchihnak baptisma a si i hi pa nih hin zia sualnak a ngei ṭung lo i ka sinah baptisma la dingin a rat ve tiah ti. Johan cu a awlok a chong. Cu tikah Johan nih Jesuh cu nangmah tu nih baptisma na ka pek awk a si, keimah nih baptisma kan pek awk a si lo tiah a rak ti. Cu tikah Jesuh nih a timi cu zeitindah a leh ti ahcun, si e, Johan na chimmi a hmaan tuk. Sualnak ka ngeih ruangah, sual ngaichih ding ka ngeih ruangah na sinah baptisma la dingin ka ratmi a si lo. Vawlei minung bantukin keimah ah sualnak a um ve caah sual ngaihchih ding ka ngeih caah ka sual kai ngaihchihnak langhternak caah baptisma la ding i a rami cu ka si lo. Na chimmi hi Johan a hmaan ko ee. Sual ngaihchih ding ka ngeih ruangah na sinah a rami lungua ka si lo. Zei ruangah dah na sinah ka rat ti ahcun Pathian nih hin sualnak ka ngei lo nain va kal law baptisma kha va la ve tiah a ka fial caah a rami ka si ti. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Johan thawngtha dal ruk caang 38 nak kan zoh ahcun Jesuh nih a chimmi cu van in vawlei ah ka ratmi hi keimah duhnak tuah awkah ka ra lo, van in vawlei ah ka ratmi hi ka Pa duhnak tuah awkah a rami ka si tiah a ti. Bawipa min sunglawi ko seh. Bawipa min sunglawi ko seh. Bawipa min sunglawi ko seh. Van in vawlei ah ka ratmi hi keimah duhnak tuah awkah ka ra lo i ka Pa duhnak tuah awkah ka ra tiah a rak chim bantuk te khan baptisma i a lak lai zongah cun Johan sinah Jesuh nih a chim ṭhanmi cu Johan sualnak ka ngei caah baptisma la dingin ka ra lo te ka pa nih a ka fial caah hin ka pa duhnak tlinter ka duh caah na sinah ka ra a rami ka si tiah a ti. Ai dawh tuk ai dawh tuk Jesuh chimmi bia ai dawh tuk. Zei bia dah chimmi cu si? Ka pa nih a ka fial caah a rami ka si. Ka pa nih a ka fial caah baptisma a comi ka si. Ti. Ka pa nih tuah awk a timi vialte cu ka tuah lai ti kha Jesuh nih a chimmi cu si. Cu tikah Johan nih Aw hi pa hi sualnak a ngeih caah baptisma la dingin a rami a si lo i Pathian nih a rak fial caah Pathian nawl a ngaih caah Pathian duhnak tuah kha ai thimmi a si caah hi pa hi ka sinah baptisma la dingin a rami a si ti kha theih tikah Johan zong nih cun Jesuh cu a rak al ti lo. Biakam Thar Bible nih Jesuh chimmi bia ai cingken hmaisat bikmi, ai chinchiah hmaisat bikmi le Biakam Thar Bible nih Jesuh chimmi bia a ṭial hmasat cemmi cu zeidah a si ti ahcun ka pa nih tuah awk a si a timi cu ka tuah lai ti hi Biakam Thar Bible nih a voikhatnak Jesuh chimmi bia a ṭialmi cu a si. Ka pa nih tuah awk a si timi ka tuah lai. A Jesuh nih ai thimmi cu zeidah a si? A pa nawl ngaih kha Jesuh nih ai thimmi cu a si. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. A Jesuh cu nawl ngaihnak in a pa rian ṭuan hram kha ai domh colh. Nawl ngaihnak in Jesuh cu a kal. Zumtu Pathian nih a dawt tukmi a mithiang vialte hna nihin ah hin na zumtu nun lamthluan ah hin nang te na pa Pathian duhnak in maw na kal, na pa Pathian nawl maw na ngai, asiloah nangmah duhnak lawnglawng dah na tuah i nangmah duhning lawnglawng in dah khua na sak timi hi tuzan ah hin nangmah tein bia rak i hal law na thinlung in nangmah tein rak i let law ti hi kan duh piak. Pathian Fapa Jesuh cu a vawlei ah a pa rian a ṭuan tikah hin amah duhning in rian a ṭuan lo. Amah duhning in a kal lo. Amah duhning in a ṭhu lo. Amah duhning in a cawlcang lo. A pa duhning in a kal i a pa nih a hruainak hmun ah a kal i a pa duhmi a tuah i a pa nih a fialmi kha nawl ngai tein a nunpi hna. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. A tangah zeitindah Baibal nih a ṭial ti ahcun cu tipilnak cu a pa nih a fial caah baptisma cu a co i ti chungin a hung chuak a ti. Ti chungin a hung chuah tikah thil pahnih a cangmi a um i A pakhatnak cu zeidah si ti ahcun tipil a innak chungin ti chungin a hung chuah bakin a van in ṭhuro bangin Thiang Thlarau cu a cungah a rung ṭum i ai fu te. A pahnihnak ah chimmi cu zeidah si ti ahcun a van cu ai ong hi a van in aw nih hihi ka dawt tukmi ka fapa a si. Amah cungah hin ka lung a tling tiah a ti. A pahnihnak kha ka chim hmaisa deuh lai i a Jesuh nih a pa nawl ngaih ai thim i a pa nawl a ngaih tikah zei thil dah cang tiah cun a van ai ong i van in a pa in aw in a hung chawnh i amah hi ka dawt tukmi ka fapa a si, amah cungah hin ka lung a tling tiah a hung ti. A vawlei ah hin aho vawlei ah hin ahodah Bawipa nih a zawn a ruah bik i na kar ah a ten bik i Bawipa nih ahodah a dawt bik i mi zei nih dah Bawipa lung hi an ton i mi zei nih dah Pathian hi an lawmhter i mi zei nih dah Bawipa duhnak Bawipa lung kha an ton tawn ti ahcun Bawipa nawl a ngai i Bawipa duhnak a tuah i mah duhning si lo Bawipa duhning i a nungmi nih khan Bawipa lung an ton tawn. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Nihin ah minung tampi nih kan ruahmi cu pastor nih pastor nih Pathian lung a ton deuh lai. Evangelist nih Pathian lung kan ton deuh lai. Missionary nih Pathian lung. lung kan ton deuh lai. Hla in Bawipa rian a ṭuanmi hna nih Bawipa lung an ton deuh lai. Khrihfa upa nubu upa nih Bawipa lung an ton deuh lai tiah a ruatmi tampi kan um. Asilo, Bible nih cun a zeitindah cawnpiak tiah cun Bawipa duhnak a tuah i Bawipa nawl a ngaimi nih khan Bawipa lung an ton e ti kan Pathian min sunglawi ko seh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Jesuh nih thawngṭha a chim rih lo. Mizaw zong a damter lo. Khuachia zong zeihmanh a ṭhawl rih lo. A tuahmi cu zeidah a si tiah cun a pa nih baptisma lak a fial caah baptisma a va lak tikah a pa lung kha ton i a pa kha a lawmhter ko. Nawl ngaihnak in a kal caah a pa a lawmhtermi kha a si. Nihin ah hin Pathian rianṭuantu, evangelist, pastor, missionary, hla in Bawipa rian a ṭuantu, Khrihfa upa, nubu upa si ruangah Bawipa lungton a si hlei lo. Zeiindah Bawipa lungton a si tiah cun Bawipa duhnak tuahnak in Bawipa nawl ngaihnak in Bawipa lungton a si ti hi kan dihlak in kan theih dingah Bible nih a kan cawnpiakmi si. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Zumtu hna nan tha a chia sual maw? Atu kan caan ah hin Pathian rian ṭuan in thawngṭha chim rian ah i tel in thawngṭha chim ah vakvai hlah hmanh law tuzan ah hin na um hmun tein Bawipa nawl na ngaih ahcun Bawipa lung hin na ton kho ti hi i philh hlah law na um hmun te khan Bawipa duhnak kha rak tuah law Bawipa nawl kha rak ngai law Bawipa lung na ton ve ko lai ti kha fakpi in Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Nihin ah zei ruang dah Lairam a dam lo? Nihin ah zei ruang dah Khrihfabu kip kan dam lo? Chungkhar kip kan dam lo tiah cun kan ram ah zumtu nih Bawipa lung kan ton lo caah Bawipa kan lonter ti lo caah si hi. Cucaah cun kan ram dam seh ti na duh i Khrihfabu dam seh ti na duh i pumpak nun dam seh ti na duh ahcun na tuah dingmi ka tuah dingmi pakhat a um i cucu zeidah a si ti ahcun Pathian fa kan si hnu ahcun amah nawl ngaih ding kha si ko. Bawipa nawl kan ngaih ahcun Bawipa kan cungah ai lawm lai i Bawipa nih kan ram damter ṭhan lai. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. A pathumnak ah a pa lung kha nawlngaihnak in Fapa Jesuh nih a ton lawng si loin a pa nawl ngaih ai chim i a pa duhnak a tuah i baptisma in bakin a zei thil dah cang tiah cun a van in Thiang Thlarau kha ṭhuro bangin a ṭum i a cungah ai fu e ti kan Pathian min sunglawi ko seh. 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 A zei tuah ding ah dah Thiang Thlarau cu Jesuh sinah a rat? A zei tuah ding ah dah a sinah a rak ṭum? A zei tuah ding ah dah a rat? Jesuh bawm ding ah a ra. A Jesuh ṭanpi ding ah a ra. A Jesuh hruai ding ah a ra. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Nihin ah hin kan biatlang tar cu zeidah si tiah cun nawlngaih nun cawnnak ah Thiang Thlarau bawmhnak a um, Thiang Thlarau ṭhawnnak um ti kha kan biatlang tarmi si. A Jesuh nih a pa nawlngaih ai thim caah amah bawm dingin a pa nawlngaih a cawn caah Thiang Thlarau kha a ra. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Nihin ah zumtu tampi kan nun ah a zei ruangah dah Thiang Thlarau ṭhawnnak a lang ti lo? A zei ruangah dah Pathian thil ti khawhnak kan hmu lo? Nawlngaih nun cawn kan duh lo cah Thiang Thlarau bawmhnak um lomi si. Nawlngaih nun kan cawn ahcun Thiang Thlarau bawmhnak um lai. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Bawipa duhnak kan tuah i Bawipa nawlngaih nun kan cawn a si ahcun nihin ah hin tuzan ah hin Thiang Thlarau bawmhnak kan sinah um hrim lai. Cucu Bible cawnpiakmi si. A pa nawl ngei ai thim ca Thiang Thlarau bawmhnak Thiang Thlarau kha amah bawm ding in a sin ah ra i dal li nak ka rel ah khan dal li cang 20 le cang thum in cang 20 le cang nga nak ah zeitin a ti? A Jesuh cu thlarau ṭhawnnak he Galilee ah a rak kir. A pa nawl ngei ai thim hnu ah Thiang Thlarau bawmhnak kha a sin ah ra i a khual a tlawn tikah sei he dah kal tiah cun Thiang Thlarau bawmhnak in Thiang Thlarau ṭhawnnak he kal tikah Bible nih cawnpiakmi si. Thiang Thlarau ṭhawnnak he kal i a zeidah tuah tiah cun pennak thawngṭha pa nawl ngeihnak thawngṭha kha Jesuh nih chim colh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Aho bawmnak in dah a chim? Thiang Thlarau bawmnak in a chimmi a si. Aho ṭhawnnak in a kal? Thiang Thlarau ṭhawnnak in Fapa Jesuh a kal. A zei ruangah dah Thiang Thlarau ṭhawnnak nih Jesuh cu a bawmh? A pa duhnak ai thim, a pa nawlngaih ai thim caah Thiang Thlarau bawmhnak kha cung a rami si. Bawipa min sunglawi ko seh. Cu tikah thawngṭha a chim i thawngṭha a chimnak ah minung tampi an thinlung ai thleng. Minung tampi an thinlung ai thlen lawng si loin thawngṭha chimnak ah a zeidah cang ti ahcun khuachia tuahmi an ra i mizaw an ra i khuavang nih a tuahmi tampi an ra i thahri a fakmi tampi an ra i mitlu tampi an ra i Jesuh nih cun a rak damter hna ti. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Unau, Pathian nih a dawt tukmi Pathian mithiang vialte hna, nihin ah hin Bawipa nawl ngai nun na cawn ahcun na kalnak paoh ah Thiang Thlarau ṭhawnnak lang lai. Na kalnak paoh ah Bawipa thil ti khawhnak na hmuh lai. A Jesuh cu a pa nawl ngaih ai chim i a pa duhnak kha tuah peng caah Thiang Thlarau nih a bawmh peng i Thiang Thlarau nih a hruai peng i a kalnak ah mizaw an dam, khuachia khuavang tuahmi an dam i mi nih taksa ram in luatnak an co thluahmah i thinlung ram in luatnak an co thluahmah i thlarau ram in luatnak an co thluahmah. A zei ruangah dah minung tampi an luat? A zei ruangah dah taksa a sawmi tampi an dam? Nawl ngaih nun na cawn ca Thiang Thlarau bawmhnak kha Jesuh nun a ummi si. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Hallelujah. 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 Bawipa nih dawt tukmi a fale vialte hna, nihin ah kan ram hi zoh hmanh u. Hmun kip ah kal u law khuachia nih a tuahmi, khuavang nih a tuahmi, a zawtnak ṭhalo in a zawmi minung tampi an um. Jesuh chan lio zongah cu bantuk minung cu tampi an rak um i Jesuh nih thawngṭha a chimnak hmun ah khan minung tampi an rak chuak i Jesuh cu nawlngei nun a cawn caah Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a bawmh i Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a kalpi i minung tampi an rak luat. Nihin ah Lairam ah biakinn kip kan i pum tikah zeidah kan hmuh ti ahcun khuachia tuahmi tampi hmuh khawh an si. Mizaw tampi hmuh khawh an si. Nihin ah khuachia khuavang tuah ruangah siizung a phan i phaisa tampi dih in a dam hlei lomi zong tampi an um. Hi vialte minung nih hin luatnak an co khawh nakhnga ding caah a zeidah kan herh ti ahcun a zumtu a si cangmi vialte nih Thiang Thlarau bawmhnak kan herh. A zumtu a si cangmi vialte nih Bawipa nawl ngai nun kan cawn i Pathian duhnak kan tuah ahcun Thiang Thlarau nih a ṭhawnnak na kan bawmh lai i hi vialte minung hi siizung ah kal hau lo, phaisa dih hau lo in Bawipa ṭhawnnak nan luat thluahmah ko lai. An luat thluahmah ve ko lai. Cucaah Pathian nih a dawt tukmi fale vialte hna, nihin ah hin tuzan ah hin Bawipa nawl ngaih nun hi cawng ko hna usih. Bawipa nawl ngaih nun cawnnak hin Thiang Thlarau bawmhnak um dawkaw. Bawipa nawl ngaih nun cawnnak hin Thiang Thlarau ṭhawnnak um dawkaw. Thiang Thlarau ṭhawnnak lo cun zeihmanh kan tuah kho lo hi. Minung pakhat hmanh kan thleng kho lo hi. Ram zong kan damter kho lo hi. Khrihfabu zong kan damter kho lo hi. Minung pakhat hmanh luatnak na pe kho lo hi. Na herh bikmi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak si ko. Kei zong nih ka herh bikmi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak si ko. Cu Thiang Thlarau ṭhawnnak cu kan nun ah lang ding cun zeidah hau ti ahcun Bawipa nawl ngeih nun kan cawn a hau. Tehte pakhat in ka khan lai i voikhat cu Hakha ah thlacam dingah an ka auh i Hakha khuapawng tein a rami minu si i Hakha ah sizung ah an kalpi i sii-inn ah zarh khat leng a um hnu ah a dam kho lo i an lung a rawk tuk i Manle sizung ah an kalpi. Manle sizung ah thla khat le a cheu hrawng an um i cu zong ah cun a dam hlei lo. A dam hlei lo caah Manle sizung in an rak kirpi i Hakha an rak phak ah an ka chawnh. I ka va kal i kan i ton tikah cun zeidah a rak si tiah cun hnam nih a rak tuahmi si. Hnam nih a rak tuahmi a si i bia kan i ruah i amah cu cu minu cu nau a rak pawi i pumlawng loin a rak um lio si i thlaruk anah pumlawng loin a um kha a thlaruknak a rak si. Cu minu nih cun mitthli he a ka nawlmi cu siapa thla ka campiak law ka dam ko lai. Man le sizung ka kalnak ah hin ting 50 le ting hnih kai di tiah a ka chim. Cu tikah khua ka ruat i ka lung a rawk tuk, ka ngaih a chia tuk ka ti lai maw, ka lungthin a fak tuk. Ka lungthin kha fei chun bang an um, ka lungthin a fak tuk. A zei ruang dah ka lungthin a fah tuk ti ahcun khuachia khuavang hnam ruangah kha vialte phaisa a dihmi ka ruah tikah khan ka lungthin a fak tuk. Ka lungthin a fak tuk. Cu tikah Bawipa sinah bawm hal in thla kan cam i Bawipa nih a bawm i luatnak a pek. A zeidah cu kong he pehtlai in tehte khan ka duh ti ahcun kan ram ah hin na pawng te ah hin Khrihfabu kip ai pum law a zarhpi ni ah pum zan pau pum caan pau in pum law na hmu lai mi cu khuachia khuavang ruangah harnak a tong i luat a herh tukmi minung tampi an um ko. Sihmanhsehlaw nihin ah kan ram ah cu pawl nih cun luatnak an co ding an co kho lo. A zei ruang dah an co kho lo ti ahcun Pathian rianṭuantu hna kan nun ah chambaunak tampi a um i Bawipa nawl ngei nun cawng ti loin kanmah duhning le kan fimnak le kan thiamnak le kan cawnnak ringhchan in thawngṭha kan chim tikah Bawipa nawl ngeihnak kan tlolh i Bawipa nawl ngeihnak hnu ah kan chit caah Thiang Thlarau bawmhnak um ti lo caah mi an luat kho ti lo. Cucaah dawtmi Pathian fale vialte hna, atu kan caan ah hin nawlngei nun kan cawn ahcun nangmah le keimah hmangin rianṭuan a duhtu hi kan Pathian fawh a si. Nangmah le keimah hmangin khuachia khuavang tuahmi damnak pek a duhtu hi kan Pathian fawh a si. Nawlngaih nun na cawn ahcun Thiang Thlarau bawmhnak um lai dawkaw. Nawlngaih nun te hi i tlaih law, nawlngaih nun te hi cawng hmanh. Na co bal lomi Thiang Thlarau ṭhawnnak na co lai i, na hmuh bal lomi Thiang Thlarau ṭhawnnak na hmuh lai i, na kalnak paoh ah khan mizaw an dam lai i, taksa ram in an luat lai i, thinlung ram zong an luat lai i, thlarau ram zong in cu Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam nih cun luatnak a pek thluahmah ko hna lai. Cucaah cun Atu kan caan hi zei caan dah a si? Caan chia ngai a si caah kan pawngkam ummi mizaw damlo vialte le thlarau in siseh, taksa in siseh, thinlung in a luat lomi vialte nih luatnak an hmuh nakhnga ding caah kan herh bikmi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak a si. Cu Thiang Thlarau ṭhawnnak co ding cun zeidah herh ti ahcun Bawipa duhnak tuah nun kan cawn a hau, nawlngaih nun kan cawn a hau. Nawlngaih nun cawnnak ah Thiang Thlarau bawmhnak a um. Jesuh nih nawlngaih nun a cawn caah Thiang Thlarau nih a bawmh i a kalnak poah ah taksa in, thinlung in, thlarau in mi tampi an luat ti kha Baibal nih kan cawnpiakmi si. Cucaah nawlngaih nun cawng cio hna usih. Nawlngaih nun ah Thiang Thlarau bawmhnak a um. Pathian nih a bia kan dihlak ca thluachuah kan pek piak ko seh. Mizaw caah thlacamnak ka ngei lai. Thahri a fakmi nan um maw? Paw a fakmi nan um maw? Lu a fakmi nan um maw? Khuachia khuavang ruangah harnak a tuarmi nan um maw? Atu ah khan nan umnak hmun te khan online in nan rak zohnak te khan nan zawtnak cio te kha rak i tawng dingah zaangfah kan nawl hna. Nan zawtnak cio te rak i tawng dingah zaangfah kan nawl hna. A thiang tukmi Thiang Thlarau na min sunglawi ko seh. A thiang tukmi Jesuh na min sunglawi ko seh. A thiang tukmi Pa Pathian na min sunglawi ko seh. Hallelujah, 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 hallelujah. Bawipa na bia ngaitu mizaw vialte ca thla ka campiak hna. Tharifanak zawtnak a ngeimi Jesuh min luatnak kan pek. Tharifa zawtnak a ngeimi Jesuh min luatnak kan pek. Tharifa zawtnak a ngeimi Jesuh min luatnak kan pek. Jesuh min rak luat. Rilfong hlei a fak min rilfong hlei rak i tawk. Jesuh min luatnak kan pek. Rilfong lai Jesuh min luatnak kan pek. Rilfong lai Jesuh min luatnak kan pek. Rilfong lai Jesuh min luatnak kan pek. Rak luat cang. Amen. Hallelujah. Ka pa culong cu siloin khuachia tuahmi, khuavang a tuahmi, hnam nih a tuahmi vialte kha nan fahnak zawn te rak i tawng dingah Jesuh min in bawmhnak zaangfah kan nawl hna. Ka pa, khuachia khuavang nih a tuahmi vialte ca thla ka campiak hna. Ka pa, khuachia khuavang nih a tuahmi vialte ca thla ka campiak hna. Jesuh min luak in rak chuak seh. Jesuh min luak in rak chuak seh. An zawtnak luak in rak chuak seh. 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 Jesuh min luatnak tlamtling co hna seh. Khuachia khuavang in tuahmi vialte hna Jesuh min chuahtak cang u. Khuachia khuavang vialte hna mizaw chung khan chuak cang u. Mi pa mi nu chung khan Jesuh min chuak cang u. Luatnak ka pek hna. Ka pa Luther hi fa a ngeimi ca thla ka campiak. Luther hi fa a ngeimi Jesuh min dam u. Jesuh min dam u. Jesuh min dam u. Jesuh min dam u. Jesuh min luatnak kan pek hna. Ka pa kai lawm. Kalfah zawtnak a ngeimi Jesuh min thla ka campiak rih hna. An kalfahnak Jesuh min dam seh. An kalfahnak Jesuh min dam seh. An kalfahnak Jesuh min in dam seh. An kalfahnak Jesuh min in dam seh. Ka pa zawtnak dang a min ka chim lomi vialte ca thla ka cam. Zawtnak dang a min ka chim lo i a zohtu a ngaitu vialte ca thla ka cam. An zawtnak cio ah thla bawmnak tlung seh. An zawtnak cio ah thla ṭhawnnak tlung seh. Jesuh min in luat dih hna seh. Jesuh min in luat dih hna seh. Kai lawm Bawipa na tuahmi thil ruang na min sunglawi ko seh. Mizaw tampi na luatter hna caah kai lawm tuk. Lawmhnak he Jesuh na min thla ka cam dawtu Pathian. Amen. Pathian nih sunparnak co seh. Thawnginn na zawtnak cu a dam cang lai. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law nan nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumnak in i thlei na dam lai. Hi zai hla sung ngaimi unau Jesuh min in na zawtnak kha na kut in tawng law zumnak in thlacam. Na lungthin dihlak in au law David fapa ka zaangfah tuah. A kut ṭhawnnak thawngin na dam cang lai. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law nan nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumnak in i tlei na dam lai. A kut cu zumnak in i tlei na dam lai. Vawlei nih harnak an pek lai, siseh ṭih hlah u ka tei cang. Teitu ṭhawnnak kan lei a ṭan ahcun vawlei zawtnak fahnak tilet chum le minmei bang zam hmanhseh an ṭian dih lai Jesuh min ṭhawnnak in. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law nan nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumnak in i tlei na dam lai. Zawtnak ruangah kum zeizat dah lungrethei le harsat ngai in 30 kum riat mi zengpa a dam cang. Thleidang ngei lo Jesuh dawtnak nang le kei ca zong ah damnak na lungdong hlah Jesuh an damter lai. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law nan nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumnak in i tlei na dam lai. Kum 12 chung thi a chuakmi Jesuh puan ki tong in a dam. Zumnak in thla cam law a puan cu tong. Lungawṭawmnak ngei hin hlah mu, ai thleng bal lo Jesuh dawtnak thawngin na zawtnak cu a dam cang lai. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law nan nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumnak in i tlei na dam lai. Hi zai hla sung ngai mi unau Jesuh min in na zawtnak kha na kut in tawng law zumnak in thlacam. Na lungthin dihlak in au law David fapa ka zaangfah tuah. A kut ṭhawnnak thawngin na dam cang lai. Jesuh min sunglawi an thei ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law nan nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumnak in i tlei na dam lai. A kut cu zumnak in i tlei na dam lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan caan tiang i caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pa le kan Pathian Jehovah min thangṭhat si ko seh. Online thawngṭha a rak zohtu, thawngṭha hrawmtu Pathian fanu fapa mithiang, Khrih ah mithiang simi nan dihlak cungah Bawipa nih a thar tein thluachuah in pe ko hna seh. CEF kong tlawmpal te ramchung ramleng ummi nih a thei rih deuh lomi kan um cah tawi fiang nawn tein vun langhter kan duh i CEF cu a tawinak a si i Chin Evangelical Fellowship tinak si. Laiholh in kan leh a si ahcun thawngṭha karhnak i hawikomhnak tinak a si ko i cucaah kum 2004 in Dr. Reverend Rual Uk le hruainak in kum 2004 ah Hakha khualipi ah a dir. Cun Kawlrawn ah Tahan zongah a dir i Hakha hi headquarter a si i Tahan hi sub office a si. Cutin khuadang dang tete ah cutin a um i cutin thawngṭha karhnak i hawikomnak si. Laiholh in kan leh a si ahcun zaanghlei cawi kan ti lai cu. Hi kong hi mi cheukhat nih ziah cucu a hau maw tiah a ti khomi zong an um kho i si. Khrihfabu a um ko bu hi hi vun dirh timi hi Khrihfabu a rawk lai tinak sem Khrihfabu i rian kan ṭuanmi pin lei zaanghlei cawi rianṭuannak si. Cucu ramchung ramleng ummi nih kan theih dingah a ṭha i Bawipa ni thawhṭhan ni pumhnak zongah khan mah te a dang te i pumh khi a si lem lo. Cun zan chiar zong a dang te i pumh zong si lo i cuti te cun thawngṭha karhnak i kan i tinh bikmi si. Aa tinh bikmi cu khamh lomi khamhnak coter. A pahnihnak ahcun khamh ciami, mi phiangthar ciami zumtu nun nih ṭhanchoter cawm ti kha a si. Cucu kan i tinhmi a si. Cun kan rianṭuan ning cu khuate lei ah Thantlang peng, Falam peng, Hakha peng, thlanglei Laitlang a hleikhun in Chinmi kan ti deuh lai cu Laiholh a hmangmi pawl sinah siseh, holh dang deuh a hmangmi sin zongah a herhnak zawn ah cun camping le crusade tuah in ke a karmi kan si. A luan ciami kan kekarnak kong ah hin khuatelei ah thawngṭha kan chim i thlakhat voi khat thawngṭha free bakin anmah auhchom siloin kanmah nih kan hei ṭhumh piak hna i singer le speaker hna sawp piak in cutin kanmah te riahcaw i rin in thawngṭha karhnak i bu ram silo i bu kip sin i thawngṭha luhpinak ding hi kan i tinh bikmi a si. Cun kan ralrin deuhmi cu thawngṭha kan chim tikah bu kong le budirh ding hi a um sual lai ti kan phang i cucaah hin zeitik hmanh ah budirh hi kan i tim lo. A ruang cu bu a um ciami kha a za ko i a thar te va dirh i cutiin bu hrawh ding lei kha zeitik hmanh ah speaker zong nih siseh CEF zong nih hin ai tinhmi a si lo caah hi bantuk ah ralring te thawngṭha a kalpimi fellowship a si ti hi von langhter kan duh i hi CEF hi pengtlang in a kalmi a si lo i bu zong a si lo i holh zong a si lo i cutiin zumtu mi piangthar thlarau tlau dawtnak ngei i chunglei mei alh a ngeimi vialte i hawikomhnak a si timi kha tawine ten vun langhter kan vun duh ṭhan. Cun chawva source hi kan ngei lo i bawmhnak hi cuti i punghman i ngei kan si lo caah kum khat ah voikhat te hi General Conference zarhkhat chung kan ngei tawn i cu ah aa pummi te Bawipa ni i aa pummi kha anmah le lungtho te zumh biakamnak tuahter a si i cutiin an kamhmi te thong nga thong hra thong sawm nga ting khat ting nga ti bantukin anmah le kamh zat ngamh te kha piangthar nih mi piangthar pawl nih an rak chuahmi an kamhmi te a chuak chomchom mi te kha crusade le camping ca hman a si timi kha kan rianṭuan ning tawi tein vun langhter kan duh i source i a lami kan si lo i cutiin one ṭhen zong a lami kan si lo. Zei ruangah tiah cun fellowship a si caah one ṭhen hi kan la lo. A ruang cu zaanghlei cawi si i khati i mi nih a nunnak i a langhmi thlarau tlau zawnruahnak i a ngeihmi a duhthimnak le amah lungtho te a pekmi kha cucu zumhnak i kan chawnhmi a si timi kha kan theih dingah kan duh i cun hmailei caan ah siseh hi CF rianṭuannak ah tel ka duh tiah a ummi kan um a si cun ramchung ramleng innka on a si i contract cu CF theih ah khan a um ko lai i tulio cu Facebook hman a si caah khan CEF theih ah khan rak zoh te u law contract le kan sining kong tlawmpal te a lang ko lai ti kha vun langhter kan vun duhmi a si. Cun i ṭhithruainak ding kongah OC mi paruk a um i cuticun cu mi paruk cawlcanghnak le ti i i ṭhithruainak in kalmi kan si. Term kan ngeih caah kum thum voikhat hi i thim kan ngei i cu kum thum oikhat cu OC kha i thim i i thlen lengmang a si ti kha vun langhter ka vun duhmi a si. Tu nan hmai i a dirmi hi atu i lawlaw se kawl holh kan hman cun CF i General Secretary a ṭuan cuahmahmi Reverend Biak Lian Sung ka si timi kha vun langhter kan vun duhmi a si. Cucu CF kong tawite i vun langhter kan duhmi a si. Nan dihlak cungah Bawipa nih a thar tein thluachuah in pe ko hna seh. Amen.